bière ou vin blanc. Merci, hein. Oui, c'est ça, c'est que il y a des trucs qu'on retient. Je suis pendant 3 jours à Lille, c'était la galère parce que je faisais des allers-retours, j'avais même pas le temps de me... On essaye de faire des petits tableaux à chaque fois. C'est cohérent, mais on reprend les... Sur les rails. Ça, c'est toujours intéressant pour eux, ils ont des retours de ce qu'ils vendent. Même style. Vous voyez à quel point on est fou. Ah oui, c'est parce que le ciel. Oui, non, mais vos collègues étaient en panne tout à l'heure. Ils n'ont pas dimensionné l'alimentation en fréquence. Ah, ils étaient très chauds. Bonjour. Ah, il fonctionne pas bien parce que comme... Vous avez dit déjà. Ouais. Là, il y a... Peut-être. Ah, elle veut plus marcher non plus, décidément. Ah si, ça y est. Ça y est. Et puis, Alors après, on va charger des wagons. Donc on va les décrocher déjà là. Ensuite, on va les repousser. Ah oui, c'est l'attelage. Le mettre décroché. Avancer le bateau. Alors là, On va voir s'il là, faut que je l'aide un peu parce que a de l'énergie. Ouais, ça y est. Ah non, pas tout à Mais fait. il décolle. Hein. j'espère qu'il va ressortir. On va peut-être... Ah, voilà. Oh non, le vélo, c'est un kick, oui. Il faut que je le recalme. Je vais l'arrêter. Voilà, donc on laisse le caddie. Le ferry qui va se déplacer pour aller sur l'île. Alors il a un petit peu de peine, je disais.
Avec le mur défraîchi comme ça. Oui, enfin, il y en a, de toute façon, il n'y a plus rien maintenant, ça y est. Il y a une grande salle, comme ça on sait que c'est une... Moulage en plâtre. Ouais, c'est des moulages sur des vrais rochers. Un moule en silicone, donc on trouve du bras, ça sort là, puis après on prend tout. Ah, ça c'est super. T'as vu, il est... On a fait le carré violet, la
Marquise, le CNS, parce que j'ai fait l'électronique qui commande celui de Michel Gachet. Mais c'est calculé au millimètre, hein. Bonne visite, mesdames. Même les vaches, elles étaient sur la rue. Vous avez une antenne qui partait sur ce mur et d'autres qui continuaient à Pouinet. C'était à Pouinet, ça partait sur ce mur et d'autres partaient sur Pouilly-en-Auxois. Alors Vito. Sur aussi.
avait la petite zone en face, avec la ligne de tram qui n'était pas finie. Avec l'intérieur.